Hola, muy buenas chicos, bienvenidos al primer vídeo del canal y os traigo un unboxing. Bueno, lo primero de todo, lo importante vamos a dejarlo para el final y de momento vamos a abrir el otro paquete. Esto lo dejamos por aquí abajo y vamos a abrir este paquete. Viene muy bien embalado, como debe ser. Y bueno, este va a ser el primer vídeo del canal. Voy a intentar subir variedad porque a mí los vídeos de un mismo tipo me acaban aburriendo. En breves pienso subir otro vídeo que me está dando un montón de problemas y quebraderos de cabeza editándolo, pero que va a estar muy chulo cuando lo suba. Bueno chicos, pues esto, a ver si se puede ver, es un tronco que le han metido aquí, vamos, a presión para el acuario. Habrá que limpiarlo bien y toda la leche, pero está muy chulo. Esto en el acuario tiene que quedar precioso. La putada es que me confundí y en vez de pedirlo de resina, que yo quería pedirlo, no me di cuenta y lo pedí natural. Claro, al pedirlo natural esto liberará taninos, imagino, y teñirá un poco el agua. Aparte, cambiará un poco los parámetros del acuario. Pero bueno, pero de todos modos tiene buena pinta. Lo limpiaré. Yo creo que la posición más chula para ponerlo en el acuario es así, más que tumbado. Tumbado no queda bonito. Yo creo que así está muy chulo. Lo limpiaré bien, lo dejaré unos días en remojo y lo meteré al acuario. Y ahora vamos al paquete importante. Bueno, aquí tenemos la joya de la corona, que me hace mucha ilusión. Además lo acabo de recibir hoy, que es el día de mi cumpleaños. Vamos a ver a lo importante, a ver si ha llegado bien. Digo ha llegado bien porque en esta caja hay un ser vivo, el cual yo creo que prácticamente nadie, a no ser que se lo haya dicho yo. Vamos, acertáis a la primera lo que hay en esta caja y es para, vamos, para daros el premio. Vale, acabo de cortar aquí cosas que no debía de cortar. La carta esta que suelen mandar las compañías en plan como seguro. Pero bueno. Ya he pedido... A ver, esto es el precio y lo que he pedido, que no lo voy a enseñar. Aquí, en esta página, ya es la segunda vez que he pedido cosas. Lo embalan muy bien, la primera vez me llegó todo muy bien. Y esperemos que esta sea igual. Bueno, pues de momento una bolsa de plástico. Anda, me han metido aquí de regalo Nature Pure Artemia. Me han metido un paquetito aquí de Artemia natural de regalo para que le dé de comer. Nature Pure Artemia natural para que le dé de comer. Y esperemos que no sea tan chiquitito para que tenga que comer Artemia. Bueno, hay aquí un cubículo de corcho. No se ve. Voy a darle con el flexo para que lo veáis. Hay un cubículo aquí de corcho y dentro está esta bolsa atada. Bueno, vamos a... yo creo que a sacar la bolsa y apartamos esto. Y vamos a lo importante, chicos. ¿Qué habrá dentro de esta bolsa? Estoy mirando todo el rato para ver que se vea en cámara. Vale, esto tiene un nudo y me parece que vamos a tirar de navaja. Esperemos que la bolsa de dentro esté bien. Ya lo estoy viendo por aquí al señorito.
Y aquí está el señor. Mirad qué preciosidad. Qué cosa más bonita. Vosotros no lo veréis ahora bien en cámara, porque está lejos, pero ahora os hago unos... Lo apoyo aquí al señor y os hago... Bueno, chicos, aquí lo tenéis, al Polypterus senegalus, o bichir. Por el nombre científico yo creo que no hacen falta muchas explicaciones para que sepáis de dónde proviene. Pero bueno, ahora vamos a proceder a ir al acuario a soltarlo. Es precioso. Tienen el cuerpo fraccionado en 9 divisiones en la cola. Es muy chulo. Ahora vamos al acuario a soltarlo. Tenemos a sus dos compañeros de acuario, a los cuales les voy variando la alimentación. Bueno, a sus dos compañeros y a 3 corridoras que hay. Hay dos... hay una albina y 2 bronce, la cual una de ellas está embarazada. Bueno, les voy variando la alimentación. No sé si se habrá enfocado o no. Ahora mismo les estoy dando pechuga de pavo. Vamos a darles de comer para que no tengan hambre y no ataquen a su compañero ni nada. Ni le den a la cual. Comieron bastante ayer, así que hoy supuestamente no deberían tener tanto hambre. Se lo parto en tiras, la loncha, y se la voy echando con los oscarcitos. Bueno, no deberían tener hambre, pero la tienen. ¿Queréis más? Vamos a llenarles bien el estómago. Pero hombre, el albino no va a comer nada, ¿o qué? Ven, corre, vamos. Pues nada. Ven, corre. Bueno, ya les he apagado la luz. Ahora apartaré la tapa y meteré al chiquitín nuevo para que se vaya aclimatando la temperatura del agua de la bolsa dentro de mi acuario. De hecho, la de su bolsa, no sé si será por fuera solo, pero está bastante fría, así que vamos a meterlo rápido. Vamos a dejarlo ahí un rato flotando en su bolsa para que se aclimate. Bueno, ha estado como 20 minutos para que se regulase la temperatura. Y ahora lo que voy a hacer es sacarle agua de su bolsa y ir mezclándola con la que tiene él, la del acuario. He probado a abrir la bolsa con la navaja, pero la bolsa esta es indestructible o yo qué sé y no he podido. Así que la vieja confiable, las tijeras. A la primera con las tijeras. Bueno. Vamos a quitarle agüita. Este agua la verdad es que huele un poco a pantanal. Porque estarían un montón de peces en el mismo acuario. Mira, de hecho por ahí ha salido un bloodworm, un gusano de estos rojos de los que me han venido de regalo. Bueno, pues le hemos quitado agua. Ahora vamos a dejarlo en el acuario y vamos a ir mezclando. Ya sé que lo veréis un poco oscuro, está ahí el pobrecillo. He sujetado la bolsa con 2 pinzas y he recortado una botella de plástico para poder ir echándole el agua del acuario a su bolsa. De todos modos, yo este pez no creo que sea un pez muy débil para acuarios, la verdad. Tiene pinta de ser fuerte. Voy a ir echándole poco a poco agua del acuario y cuando lo vaya a soltar ya se ha aclimatado. Llevo bastante rato con los cambios de agua y sé que no hay que soltarlo con la luz encendida, pero es para que lo veáis. Sus compañeros son muy tranquilitos y no lo van a molestar y a él no se le ve para nada que esté pinta
estresado porque hace poco estaba muy activo nadando por la bolsa, tranquilamente. Así que vamos a hacerle así para que salga cuando quiera. Uy, no quiere salir. Ah, ya ha salido, ahí lo tenéis. Mirad qué chulada de pez. Y aquí están sus compis. Hola. Tiene un montón de cuevas para esconderse. Ahí tiene más. Está muy chulo. Y bueno, chicos, desde aquí nos despedimos Megeka y yo. Ya os enseñaré más vídeos de los peces más adelante. Dadle a like si os ha gustado y un saludo.